Fale cu thlen si. Pathum. Pathum an si siangkai lio mi hi. Pahnih. Pahnih si Aizawl ah ta ko. Zei zei mei cia dah lak khawh ding cu si. Theih lo ah zeimi cia lah zong hi he kan set tuai tuk lem lo. Aw kha ca zong cu a thiam ko nain tu hi na kaiter kho ti lo ta ko. Kha dir hmun ti. Cun vai cu te a nau deuh cu te tang cun ta kai lai. Tang hra kai lio si le nikum kha kan dinter. Khoika dah kai? Aizawl ah. Aizawl ah ti. Cu zong cu phaisa lei chambau deuh ruangah ti ko. Nu le pa te an si ti. Amah hi pumpek i hramthok te rian a ṭuan zungzal mi kan u kan hawi a si i le hi a fale tete hi hi lei ah fimthiamnak lei ah biapi ngai in cawmchuah hau mi an si. Zei sim hmanh thla kan cam ve la aw. Pathian kan i bochan lai i kan hmuh te ko lai mu. A nau cu te tang za kai. Tang hra kai lio si. A nau chin te kha. Nau chin ka pathum si. Pathum si le milai nu kha chiama i tha lo le ni kha sing kum kai tar lo. Upa cem bik le hniang pa kha kai mi si. Oh eh cu cu a kai mi cu tu cu an kai kho ti lo. Nan din tak tak. Oh kan din tar sung ha. Puman a tlangpi in Aizawl le siang nan kai tikah hin takatu nin zeidah kum khat ah an i zat? A tlangpi in cun takatu hna hi cu atu kha thong sawm sarih cu tlawm bik kho hnga lo maw? Indian maw? Thong sawm sarih nih daih lo. A daih lo ti maw? Sizing ka lakter hna le nu kha ting hnih deng mang kal. Thla khat ah maw? Kum khat ah kum khat ah kum khat. Oh si si. Kum khat ah ting hnih ting hnih cu tam tuk lo cu an an han cio mi si ko. Cun tang hra tu khu cu a niam deuh rih ko lo mah man. A niam deuh rih ko. Siseh siseh ting hnih hna cu tam tuk lo cu. Tam tuk pawl kha thei kan duh ngai. Cun nan fale hi zakhat hrawng na ti maw si tu hi? Zakhat leng an si cang. Za leng hi za leng an bawmh si. herhmi lawng te an si. Oh, makha kanmah nih hin kum khat ah thong sarih Lawng thong sarih lawng kan i bawmh khawh hna lai kan ti tikah makha hahchat tiah nubu sinah ramkip le atu ramchung kan hal tikah tlin lo. Kum khat ah hin thong hnih thong thum hrawng lawng kan bawmh khawh hna. Thil pahnih te hal kan duh rih. Mah ah khan kha nan fale zakhat lakah khan Mizoram kaimi kha a tam u. Kawlram ah teh kaimi um ma ban ve tlang lo tlangpi an um ve ma? An um ve te. An tu cu Hakha zong an Hakha zong an um. Okay. Le an ni pawl tu cu high school tang ka cu ke ka le cu fim lo la mu. Tlawmpal lawng an di lai tinak si cu te. Si ko. Cuti si ahcun nan fale ca hi fakpi ruah hau. Kan i lawm tuk thawng nan kan thanh le mu. I a hram thok 88 88 i a rak thokmi vialte pawl i le kum 15 kum 20 hrawng a rak ṭuan ciami tam deuh hi cu Mizoram lei ah kan kai tal dih cu. Anmah le ralkap umnak cio i aa naihnak khua tete ah khan kan chimh hna. Mah ahcun tu hika hi cu atu hika camp pi kan tuah hnu i a ummi tam deuh an si. Hika khan tam deuh cu atu hi tang hnih in Mucu tiang lawng hi siang kan tuah. Mah lawng cu chattiah biaknak kip ah mission pakhat te ah kan ruah piak u law hi kan fale hi tiah aumi cu si. Tang tang hnih tang nan tuahmi cu vei Kawl le Kawl Kawl Kawlram tang hnih. Kawlram tang hnih siamah te zong cu hika hin Thantlang hin an kan cawnpiak. Cun nizan i vei Falam i rami nak te. Annih kha cu anmah Falam i a ṭuanmi si ta intern ka te hin internship internship kha thlakhat an rak ṭuan. Thlakhat. Hi hika hin tu kai dingmi pawl kha cu a US dollar in cun thong hi le zanga hrawng ne zan kum khat ah tu kha ka van tuak tikah mu cun high school level kha cu Solomon siang hna na chiah khan cun tam tuk dih lai lo. Aizawl cu sianginn phun tampi um ve na. Si. Tu cu a tlawm deuh ngai lai. Annih hi kanmah dothlennak kan thok hi nupi nei hmasa bik si. Ca cu a fa hi kakatu a phami amah an si. A fale hi caan thiam. Sanan khi bantuk kan Nangmah he nan nu he nan fel tinak si. Nan nu fel tinak si te. An Tha tuk. Mah kha a zeizei hlawh le vei kan nei lo tikah stipend sawh lawng si tikah an chia kho cio lo kan si. Lai tu hi kan ruah pahmi cu David Van Bik Foundation timi a um. Cun Van Kulh Foundation timi an nei. Cun kha bantukin Van Lian zong um rih. Cun Hakha khin a dangdang um rih. Mah pawl tete zong chim khawh kan i zuam tuk tuah hna lai i cun zei kan ti hnga US lei zong ah cun si khawh tawng kan va aupi ve lai lo mu. A biapi cu Bawipa kha bochan ko khuaruahhar in Pathian nih a kan cawm te ko lai mu. Atu hi cawm peng ko eh. Mah 88 dothlennak rak tuah i Mang fale hi tutaktu phami cu a fa cu a si. A dang hi tang hra, tang kua, tang riat, tang sarih, tang ruk, tang nga cung hi an tam cang. Atu zakhat kan neihmi ahcun mu mah pawl hi pakul leng 30 hrawng an si lai. Mai a tam deuh kha cu atu bantuk atu Milada ciao kan ti lai maw? Mah mah a sin khan si tikah kan tam. Kan tam kan pha le. Hi a bik in dothlennak kan tuah i kan lungfak ngaimi cu atu bantuk ramtang kan va ah hin an pa le an nu le cu dothlennak ai pemi kan si lo mu ti si kan neih lo vei i an va thih khi a poi ah kan i chia tuk lo. Zeihmanh theih lomi kan fale tete si si bantuk kan neih lo an thih kha cu a fawi a har tuk. Maka i upa si ding ca khan a har tuk. Kan fale tete zeihmanh thei lomi kha si le vitamin kan neih lo ti an thih kha. Health Concern Volunteer Group hmang in si lo ma? Atu hi siama nini te sibawi te hna nih nan herhmi pawl an van ṭial pah lai i cun kan sibawi te nih an in zoh dih hna lai. Hakha reflection kan va tuah ve te lai i mah hin nan herhmi kha phih si ding kha mu van chap ding kha nan nan sibawi he hika ummi CCA pa he khan mu kan i pehtlai lengmang hna lai i a si khawh chung supply tuah khawh kan i zuam te hna lai. Nanmah fak tuk cawlcang hau la lo tiah ka ruah. Pathian nih lam kan hruai hram seh. Amin ka hal ta la vai na fanu ṭek tu kai dingmi cu university kai dingmi cu amin ho ti seh. Lai min ning cu Hlip Zing. Hlip Zing. Ti le Mizo min ning cu Lal Ṭhamuan i. Lal Ṭhamuan i. Cun kum zeizat? Kum 18. 18. 18 hrawng si lai te. Cun a nau deuh cu te tang hra kai dingmi cu pa cu. Ngun Hre Ling ti ka nau le tu kha Mizo min nih Mizo le sing kai mi cu Daniel. Daniel. Le nangmah he Senthang na si le na na chuah khehnak khua taktak kha na thei kho ma? Thei. Zei khua dah na si? Vai Lunghau. Vai Lunghau. Kawl Lunghau ti si lai cu. Oh, Kawl Lunghau kan ti. Lunghau. Lunghau khua ka pawng khe. Kan ko le Kan ko he. Kan ko pawng. An nau kan ko le. Kan ko e dai din dai din pawng. Tang zei te phak cang cu. Upa cu. Cak cu pa tang hlei. Cun a hniang bik kha zei ti pakhat cu an dam lo le kai kho lo te. Keimah he ka rian ṭuannak ka Khrihfabu part time ka ṭuannak hi Senthang lawng te an si cu. Mah lawng khan kan hal khunnak si kai lawm. Nang hal le Tu nu vun chimmi khan tang hnih tiang nan tuah i tang hnih a dihmi kha Mizoram lei in va kai tikah an catang kha an rel piak hna ma? A si lo hika hi cu tang hnih in cun atu a cungah hi kai thlalh thluahmah khi kha India lei ah India si lo Kawlram. Burma hin kan i timhmi cu si. Kai siang kan tuahmi cu. I Mizoram i kaimi cu Mizoram lei khi kai thluahmah si cang ko lai. Ka hei ti ka hei ti duhmi cu ti tang hnih tiang va si tikah tang li tiang hrawng hrawng cu cozah a va si cang tik khan cozah kha sok hau cang hnga. Mah tikah khan vei tang li tiang hna kha cu private lawng an tuah khawh si hnga i cangpuai phit paoh kha tlang lo hei ti bantuk phit hau hnga. Tlangpi ah. Oh. Atu he atu atu tang hnih cu cozah nih khui man in seh dan in tuah ning hna seh. Ah, hi a sining ah cun anmah hika i tlangpi caung siamah ci nih khan an kan theihter cu myo nih zong kan va chimh cang. Na kanmah tein kan tuahmi kha si ko. Private in kan piu piak private kan si. Private si cu. Tlangpi ngakchia an si ko cu. Na hei ka nan zau na tlangpi ngakchia an si. Cangpuai phit ding kha tlangpi ta kan lak te lai. Ah si si. Tlangpi nih tuah piak. Ah tlangpi lei siamah ci zung zong lawm ngai te ah. Myo hniam bu Kawl lu sin din thatin ton di cang. Anmah khika myo nih kan va len hna Thlantlang kan va len hna tikah anmah nih hika hin an rak chim. Mah ti kan va ton tikah cun hitin rak lei. Cozah lei in ta hika hin hika hin ta cozah lei nih sianginn cu pek ding in timhtuahnak um Um lo siamah zong an kan pe duh lo. Mah te i kawl uh ti si ko. Hi hi ka u le zong ECG ka suai.